Fi di Emily. Fi di John. A dyma ci ni, Maggie. Wnaethon ni benderfynu gwerthu popeth gan gynnwys ein tŷ a prynu hen safle carafanau ar darn o dir yng ngorllewin Cymru. Bore da! Diwrnod newydd lan fan hyn ar y, y safle. Um, mae'r glaw wedi dod a mae'r tywydd yn uh, pretty uffernol, ond um, mae rhaid ni dal ati. We've been living in the caravan whilst renovating the site, and our end goal is to build our dream home. Hwna beth oedd yn edrych fel o blaen. And along the way we've had our highs and we've had our lows. I mean, I don't think it's really worth £3,000 if they haven't even lasted a week. Yeah, bit of a setback on we'll work it out. Felly dilynwch ni dros y flwyddyn nesaf wrth i ni adeiladu'r freuddwyd.